Saluton carai, kai bonvenon al nia Zamenhof milito. Mi volas hodiaŭ legi kun vi parton el la parolado en la kvina congresso 1909 en Barcelono. Temas pri congresso che un ordinare ogni preter attentas, char shainas che ne estas multe por diri. Zamenhof facte diras, en la gis nunae congressoi, mi havis ion por diri al vi. Tial, ce la malfermo della congresso, mi parolis longe. Hodiau, mi havas nenion gravan por diri. Tial, mi parolos mal longe. Viscias, chi esas nia celo. Viscias kia estas la sola vojo per kiu ni povas atingi tiun celon. Ni marŝu do antaŭen diligente kaj harmonie. Se ni demandos nin kion ni faris en la ĵus finiĝinta interkongresa jaro, ni povos respondi: ni sane vivis, ni kreskis, ni fortiĝis en ĉiuj rilatoj. Kian grandan signifon tio havas? Tion povas compreni nur tiui, kiui comprenas la tutan gravetson cae malfacilezzon de nia fero, cae kiui mem laboris por gi. Kiel en la iaroi pasintai, tiel anca en la iaro jus finiginta, multai el vi laboris por nia comuna fero, con granda fervoro cae sindonezzo. Al ili, la esperantistaro esprimas sian coran dankon. Bone. Shainas banana e vorto e ciune. Tiui. Sed, effettive ili ne estas. Ni sane vivis. Chi el grava i vorto e hodio. Ni crescis. Cai comprenebile ne temas nur pri infano e li parolas pri adolto e do ni crescis ancao e ni a consigio. E ni animo. Io anche ho questo grave affero. Ogni nenia mi cessas, creschi. Se ogni vere vivas, cae ne plu vivas, ogni ciam crescas. Cae la cresco? Portas fortigion en ciui rilatoi, ciui valoras la penon. No, mi pensas che in citiui malfacile ai tempoi ni povas memori per citiui vortoi. Vivi sane, cresci cae fortigi in ciui rilatoi, ciui valoras la penon. Teni. Nu, jen cio por hodiaŭ. Mi core dankas vin pro via attento, kai ni revidos nin morgau, kai nun tempe mi volas diri che nun mi attentigos pri la tecnica e partoi de la Zamenhof e meditoi, citiun semen finon, kai ja, restas nur nia saluto, antauen, sen fine.